les sœurs. Sur sa rive de Corse, un aigle a dit au flot, le flot a dit au mont, et le mont aux échos. Donna Laetitia, savez-vous des nouvelles? L'aiglon de Rivoli, que fait-il de ses ailes? Tout son duvet est-il par l'orage emporté? Au nid de sa vaillance, où s'est-il abrité? Pourquoi ne vient-il plus sur ce haut promontoire, ouvrir ses yeux de bronze et m'envier ma gloire? Ah, fille des oursins, lève-toi, lève-toi, et va chercher ton fils sur son trône de roi. On dit qu'il est monté sur le roc du naufrage, ramène-le demain au paternel rivage. Quand elle a reconnu l'aigle aux ailes d'airain, celle qui mit au monde et berça de sa main, le grand Napoléon pleurant la mamelle, a quitté son fuseau. Et elle a derrière elle, sur ses deux gonds fermé sa porte de noyer, comme fait l'exilé, sans couvrir le foyer. Dans une brigantine où la vague se joue, elle entre sans rien dire et s'assied dans le proue. L'ouragan se soulève et l'emporte en ses bras, comme sa fille aînée. Aux pieds noueux des mâts, que de flots sur la mer, que d'écueils sur la grève, ont passé devant elle, ainsi que dans un rêve. Plus loin, toujours plus loin, elle entre en un palais, où le grand empereur l'attendait sous un dais. Ainsi qu'un laboureur qui suit son attelage, il comptait ses canons sur leur char de carnage. Et, comme une faucille au temps de la moisson, il couchait son épée au bout de son sillon. Cent rois découronnés essayaient de sourire. Lui seul ne sourit pas dans son immense empire. Mon fils Napoléon, est-ce un songe? Est-ce vous, que j'ai vu si petit dormir sur mes genoux, qui bâtissiez enfant, tout seul sur le rivage, tant de palais de sable à l'heure du naufrage, qu'au milieu d'un combat, ainsi qu'un bon dessein, j'ai senti s'éveiller et bondir dans mon sein. Qui donc vous a conduit sous ce toit de lumière? Qui vous a fait si grand, vous si petit naguère? Qui vous a mis au front ce bandeau d'empereur? Ce qu'on dit est-il vrai? Que vous êtes seigneur, seigneur de tout un monde, et que votre royaume, partout à l'horizon, grandit comme un fantôme? Vous souvient-il du bois penché sur le coteau, de notre vigne en fleurs et de votre berceau? Vous souvient-il de l'île et du bruit de l'orage et du flot qui grondait quand vous fouliez la plage? Amer, il m'en souvient, et que j'ai vu du bord plus d'un vaisseau royal échoué dans le port. Vous souvient-il aussi, mon fils, sous la couronne, de vos sœurs qui filaient au foyer dans l'automne, de votre frère aîné qui, sur le haut des monts, avec le pâtre allait dénicher les aiglons? Vous leur aviez promis de riches fiançailles. Que leur donnerez-vous? Le nom de mes batailles. Oui, je veux leur donner, pour monter jusqu'à moi, à tous un diadème et des manteaux de roi. Aux filles sur leur front les couronnes légères, les sceptres tout sanglants, faits de plomb, à mes frères, ainsi qu'un métayer donne à ses serviteurs, la charrue et le soc tout trempés de sueur. Ah, quand il eut parlé, les canons répondirent, que de rois sans aïeux sur le pavois surgirent, qui l'appelaient mon frère et baisaient ses habits, que de reines d'un jour mirent tous leurs rubis, qui la veille filaient au foyer dans l'automne, et leur mère disait, en nouant leur couronne, mes filles, hâtez-vous d'attacher vos bandeaux, bientôt vous reprendrez l'aiguille et les fuseaux. Avant que l'infortune ait pâli vos visages, cherchez-vous des époux qui soient vaillants et sages. Sur vos trônes d'un jour, ménagez pour demain le pain de votre exil, et le sel et le vin. Vous, mon fils, prenez garde à ce fait où vous êtes. Plus qu'en la mer de Corse, on y voit des tempêtes. Faites-vous un trésor de jours sans repentir, que vous puissiez garder dans votre souvenir. Comme un bon économe, au temps des hirondelles, dans ses bras pour l'hiver emporte ses javelles. Maintenez votre état sans le trop agrandir, et pour mieux posséder,
bornez votre désir, cherchez dans votre empire un empire céleste. Quand le premier n'est plus, c'est le second qui reste. Le trône est fait de bois et se brise aisément. Bâtissez-vous ailleurs un meilleur fondement. Que ferez-vous, mon fils, si le monde se lasse? Où mettrez-vous le pied si votre empire passe? Qui sait avant demain, au lieu d'un empereur, si vous n'aimeriez pas mieux être le pêcheur qui près d'Ajaccio, sous sa hutte de paille, emporte son filet sans en rompre une maille. Votre filet à vous, au vent des passions, se rompt sous le fardeau de trop de nations. Il le faut alléger de cette vaste proie, où vous n'emporterez, au fond de votre joie, qu'est lié sable impur par les vents rejetés, et l'algue et le limon de votre adversité. Et, quand elle parlait, pour lui fermer la bouche, comme un canon qui roule et sur l'affût se couche, l'Empire, sur son char de prodige et de bruit, se couchait à son tour, et grondait jour et nuit. Et cette noble femme, en pleurant, semblait dire « Dieu, protégez mon fils et gardez son empire. » Ah, qu'ils sont grands, ces jours. Comment sont-ils perdus? Géants devenus nains, ne vous verrons-nous plus? Où sont-ils enfuis? Dans l'ombre ou la fumée? Dans le casque ou la rouille ou la tombe fermée? Dans le repli d'un cœur? Dans le vase de fiel? Dans le puits des jours qu'a comblé l'Éternel?